Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 1 mac 2019, añí Nur Fattaror Killa, ónorare Rohingya Mukor TV-r hóbor hoiyum. Foila cúrut mazé Kuwalung edde Kucosou hoódde ítara duni zonor mamelat mazé zaiyóre European edde ar Americanor za buzóiya, buzíyore báfa sinta goróiya ókkol asé. Tará Bormat mazé kanunor bicí, kanunor sáhara bicí homi de yían tará lot far buli hoiyé. Mani kanun náiyo, asé de yíanoreyó buzíyore goríbolla kucíc nogoré, uñri báñibolla kucíc goré. E hotá. Kanun náiyo, ziyán asé, híanoreyó uñri báñibolla kucíc goré. Nofaillé dhahaiti goré, lekin sóiyi buzíyore goríbolla kucíc nogoré hoódde, American ola de, European ola, cis yíanore buzíyore faiyé. Tóile fañssán cóorot mazé, fañssán cóorot mazé de asé, Arkanot mazé, acá zaba loi félaiyé. Mani ek cóoror manúic ek cóorot zai nofaribó. Ek cóoror manúic ek cóorot zai nofaribó. Tóile héçe bútore zeçe zeçe musolmanor bacinda ókkol bicí táke, héçe héçe eriya. Héçe héçe. Maramari ódde híanolla. Acá zaba bekkúnore loi félaiyé, ekúlottú ekúle zai nofaribó, ekúlottú ekúle zai nofaribó. Mani bon gorí félaiyé. Dui fathire kúli raikké, racen dibolla buliyóre, ziyán Bormar hókumote duniyaittú loibolla buliyóre sail, cis uggúa. Honnúa zibá Bangladecót mazé hásel ór, cis íba, íba Bangladecótte age loi óigiyoi. Bormaye attu adde óile duniyaiye ar dibolla cúbida noór. Ek te ki Bangladecór 25 kuthi maincé Ruáinggare diyé, macállah. 25 kuthi maincé Ruáinggare diyé. Ar ek te ki duniyai thíyai aiyóre Bangladecóre diyé. Duniyai thíyai aiyóre Bangladec sórkarore diyé. Bangladecór mazé 25 kuthi manúic ziín asé, iín bekkúne bicí issá Ruáingga musolmanore diyé. Ar Ruáingga musolman buli hotá noó, aam eçe Hindu asé, hoto zat asé, bekkúnore di félaiyé, Kiristano asé. Tóile cis yíanolla Bormar sórkare ziyán acá goijjíl, tarattú yían hásel noó. Tóile WFP edde ICRC appúe hoódde tará duni zonore kúla raikké. Tará duni komitire kúla raikké de ki hame, tarár duara kissú de asé, Bormar mazé ehón tokriban 5000 foijjonto rifuzi óiye enkor fañssán elakat, tokriban sairgán elakar mazé 5000 foijjonto rifuzi óiye, e 5000 hínore de asé dibo. Tará diya tuwa goré becar hom, etolla taráre de asé kúli raikké, taráre dibolla buliyóre kúla gorí raikké, en hoitó saádde. Tóile hé hísabor uore fañssán elakar mazé kúla raikké de eçe, maincé kúla sar sáñte kissú maincé faida uthar de yían dusra kilibot hoiyum, héndilla Funaijjuwa elakar mazé Sandama, Miurkul, Anarain, Fanarain, inor mazé eriya koumor de asé kissú tabbe zati cis zará asé, oinno oinno elakat ó gorér, e elakat ekkána goríyore bicí tarár ezbat loiyore taráre kissú tarálla dusra kilibot hoiyum. Tóile yar baade zaiyore aziya Ruáingga ókkol bicí zaga bor zaga kemor mazé tokriban Bormar mazé yó 2 lakor uore. Ekkán kemot uddá zodi 1 lakor uore asé de óile 2,40,000, 50,000, tokriban 3 lak manúic kemor mazé Bormat goli roiyé. Age age hoilde 1,40,000 en hoilde. Eçe kissú kissú kemor mazé, ek kemor mazé 80,000 manúic uddá asé. Toi aiththa uiththa lanne. Toi yían dóro, Doktor Wemeng hoódde íte, Bormar sorkaror torfottí Ruáingga musolman iín Bormar mazé táke. Bormat há, Bormat lo, Bormat bañdé, Bormar manúic. Ei foijjonto eto Ruáingga manúic kemor mazé adá háiye, adá no há, manúic maijjé, moijjé, aij foijjonto Bormar sorkaror torfottú ek goloc faní no degái. Ruáingga báiyain saiyó biccác goríba ítararé. Ek goloc faní no degái no. Aziya fañs elakar mazé 5000 aní manúic de asé tarár, tokriban aró 4000 hoó. Hédun manúic de asé taráttu ki óiye? Rifuzi óiye, Ruáingga, Mog, Mog. Rakhain no, Rakhain ókkol kiyólla rifuzi óibo, zomidar rifuzi óibo né? Rakhain no, Mog, Mog. Tóile iínolla bóliyoré Dhoktor Win Myint hoódde íte Naypyidaw-ttí, Bormar sorkaror torfottí especial hána loi, táka loiyoré, tambu loiyoré foóñiccé gái. Goto hailla. Especial hána ainné, táka ainné, tambu ainné, foóñiccé gái. Zon foti foti matá gona dibolla bóliyoré. Aziya añára Ruáingga. Aijjó tará 5000 óiye dé, Bormar torfottí dibolla bóliyoré redi. Ar baden deró, no? Sorkari bafe. Ruáingga edúkkun asé dé. Edúkkunoré hono, hone kiyé Bormar torfottí, decór bútore asé dé, ítararé bidecór gínoré hoto zane dó. Decór bútore zará asé, taráre hono tura diyé dé asé né? Aijjó ken tuáñra apna bóliyoré buzór, aijjó ken tuáñra age zai loi zaibálla, ítara hoódde héndilla nizor koumoré embesi dóra dibolla bóliyoré kucíc gorór, Sandama, Miyurkulor mazé, Anaraingor mazé, elaka, Funaijjó elakar mazé. Oinno elakató gorér, lekin elaka yíanor uzu ekkána goríyoré hókumotottí suk bicí, yíanor manúice hókumotor ham bicí gorér. Hókumotottí tura dhak, mak, fak, tak loiyoré solafira goríbolla bóliyoré bicí gorér ham. Te etolla báiyain, añára ítararé ki biccác goittám? Kissú ekkán hotá aró asé, ziyán niki goto ekkán haliya kissú, nizor koum barbar, barbar dofon ói zargói dé, nizor koumor fathi dofon ói zargói dé, yíanor motolob. Eto fathi uçé, koumor zagat koum táa zagói fana óiyoré, fathi mori zagói. Akérottí manúic ín ó mori zagói, manúic ín bedor billa, begor billa, dure dare óiyoré de asé adá fana ói zagói. Fathir neta ókkol manúic ói zagói. Hár bar endilla, mane ki? Fathir netagiri goillé kiyá manúic ki ói zagói fare? Ar tará tó toón accíl dé mura bútore na. Aijja Mog bagir zibá Tuemrang hoódde Mog bagir de asé, zibá doóñr asé, Mogor fóñti bútore. Morilé te uddá moroinna. Oinno añárar ehón zodi añárar purbo Islami tai torika mozin hoói ailé dé, nam uddá oinno dhoilla fáçaibou dé étalla bóliyoré, híyan nohoóiyoré, Mogor gán hoówa borodduwa. Mogor zibá niki doóñr asé, híte uddá Mog gura gura gínor fóñti héçe bútore táa dé Assamor bútore. Hétalla bóliyoré mucá hoóñranir ar zuge fuge hoóñranir duk dorot teyó buzé. Zuge fuge hoóñre dé híin hálot hondila dé, hondila óde yían. Zuge hoóñille, fuge hoóñille, insánor torbiyot hondila óde yían, ze niki héçe táiyoré goré buzé íte. Tóile íte hoódde, eto dukkór baade zodi aññí ekkán zaga kayem gorí koumoré faida dibolla bóli hoói, e koum añár uore nirbór goríyoré guñça fathi, edún manúic añár uore nirbór gorí Bormar hókumotor loi mukabela goríyum bóli hoóiyoré duniyai loiyoré daháiyoré ekkán ham gorídde. Aññí zodi cóorot tákidde óile, tóile añár manúic asé dé híin, mucá hoóñredde híinor antas aññí ónno faiyúm. Tóile añárar gíne hár bar manúic táke dé óre izu bizu zoñlot fúañ abas hái meçi haçi haçiyoré guda giyanoni mura haçi haçi fata hái hái añárar ziín dhaidhoóñr accíl, agor agor ottó touriya, híin táibo dé cóorot 12 thalat, 25 thalat, London, Amerika, European Union or mazé, Arob, Arabiyar mazé. Tóile uitar mucár hoóñrani íte hoói nofaré. Te uitarttú mucá hoóñitte hoóñitte ottót uba aái zaibogói, kissú mori zagói manúic, eénke mori zargói bóli hoói ítare dekíyoré uite dagói, kiyá íte Mucá hoóranir hálot íte hoói no fare, eçé ki soler de yían mucá hoóille maincóttu biyaram ói mori zargói de yían íte hoói no fare. Kissú mori zailé goi, ar kissú dhoore dhái zagói, mucá hoóri aró manúic mori zargói, fugo hoóri manúic mori zargói. Mudiror doóñr guar honó deká cékkát nái. Kiyólla íte hoói no fare mucá hoóille hondilla óde yían. Hétolla añára doóñr guar zottór mazé 12 thala, 25 thala, 20 thalar uore táiyoré adot, Mogor dóil zodi aziya fóñti táiyoré mucáye, uggúa mucáye fañs zonoré hoóijje, 500 mucáye hoóijje, tóile eçé taré yó uggúa hoóitto buliyóre, duk dorot buzíyoré aziya añárar koumi ham kayem táito. Duk dorot nobuzónor zoriya, 12 thala edde 20 thalar mazé forbác gorónor héçe koumor faáthi emikká, te emikká, aziya añárar nissú nabut ói giyé. Giyói diyot. Allah taala basók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.